Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Tan-tarètan hadirin, kita hadir akompol neng è acara pangajiân bân sholawat bersama dalam rangka tahun baru Hijriyah. Sè kasamangkèn hijrana Kanjeng Nabi dâ' ka Madinah 1445 taon. Di taon baru, di hijrana Kanjeng Nabi, kasamangkèn ampon 1445 taon. Moghâ terros sampè' na' poto-na' poto mèlo kabbhi ajhârânna Kanjeng Nabi, tuntunanna Kanjeng Nabi, maso'a ka rombonganna Kanjeng Nabi, dhâddhiyâ pangèkotta Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi èotos bân Allah, èmolaè dhâri nabi-nabi sè partama, molaè manossa partama, Nabi Adam alaihissalam, sampè' terros ka nabi-nabi, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, sampè' ka Kanjeng Nabi, nabi-nabi. Jadi, aghâma Islam molaè dhâri manossa partama, Nabi Adam. Aghâma Islam molaè dhâri Nabi Adam, Nabi Ibrahim, terros sampè' ka Kanjeng Nabi Muhammad. Jadi, ètoronè kètab para nabi sampè' ka Kanjeng Nabi Muhammad. Èparèngè panduman, èparèngè pedoman, manossa partama sampè' nabi-nabi, para rasul, sampè' ka Kanjeng Nabi Muhammad. Èparèngè aghâma Islam. Dhâddhi kabbhi sampè' ka Kanjeng Nabi Muhammad. Mon orèngnga ènyamaè Muslim. Muslim nèka orèng sè nyerra'aghi abâ' dâ' ka Allah. Muslim artèna orèng sè berserah diri dâ' ka Sang Pencipta, dâ' ka Allah. Muslim artèna tunduk patuh ka parèntana Allah. Mon tabâ' car, sala, dhusa, minta ampunan Allah. Kala ka napso, saèngghâ asapora dâ' ka Allah. Dhâddhi, tundhu' patuh dâ' ka Allah bân sadhâjâna nyerra'aghi abâ' dâ' ka Allah, massra'aghi dâ' ka Allah. Abâ' èserra'aghi dâ' ka Allah. Madhurâna Islam, Madhurâna atoro' parènta. Madhurâna atoro' parènta. Atoro' parèntana Allah. Ghellâ' marè èsampèyaghi. Ghellâ' ampon marè èsampèyaghi nèka. Sadhâjâ alam semesta, dhâri sè rajâ sampè' sè kènè', nèka Allah sè nyèpta, Allah sè ngator, Allah sè mèyara. Nèka mon ta' èpèyara, cèr-kalacèr alam nèka, ancor alam nèka. Alam nèka bâdâ sè mèyara. Nèka sampè' bâkto sè ètantowaghi bân Allah. Bâdâ peredaran dârâ, sampè' peredaran dârâna kaulâ tan-tarètan sadhâjâ. Jantungnga kaulâ tan-tarètan sadhâjâ. Napassa kaulâ tan-tarètan sadhâjâ nèka. Nèka, ngènom, makan, ya, polo ka. Kabbhi bulân, mata arè, bintang kabbhi sè bâdâ è alam mulki nèka. Bâdâ alam arwah, bâdâ alam rahim. Tabu'-nambu' nèka la, bâdâ alam mulki nèka. Bâdâ dhunnya nèka. Bâdâ alam malakut. Termasuk sowarghâ nèka bâdâ è alam malakut, sowarghâ nèka. Surga bâdâ è alam malakut. Nèka sè bâdâ è paddhâng nèka alam mulki nèka. Sè ta' paddhâng nèka sowarghâ bâdâ alam malakut. Bâdâ polè alam jabarut nèka. Alam-alam kabbhi nèka Allah sè neggu'. Dhâddhi nèka kabbhi ghellâ' marè èsampèyaghi bâgiyân dhâri sadhâjâ, bâgiyân dhâri kebesaran, tandhâ-tandhâ kebesaran Allah, bukti-bukti kebesaran Allah, kekuasaan Allah, kebesaran Allah, keluasan ilmuna Allah, kekuatan nèka bisa èator sampè' bisa abâ', bisa odi' neng è dhunnya nèka. Dhâggi' bisa odi' polè neng è barzah, bisa odi' polè neng è akhèrat. Oh, nèka kakuasaan sè ta' terbatas nèka. Allah Maha Besar, tapè sè pertama diperkenalkan oleh Allah, Allah Maha Besar, pertama kali sè diperkenalkan oleh Allah, kasih sayangnya. Rahman Rahim. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah pertama kali sifat yang diperkenalkan Ar-Rahman Rahim, kasih sayang. Dhâddhi, mon orèng mengikuti akhlakka Allah, tamba besar, kodhu atamba kasih sayang. Bânnè tamba besar, èlang tambâna kasih sayangnga. Dhâddhi, orèng mon dhilâ ngikuti akhlakka Allah, tamba besar, wah, kodhu tamba besar kasih sayangnga ka bâbâna. Ya Allah, Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Tapè sè nampa' dâ' ka hamba-hambana, tapè sè nampa' dâ' ka makhlukka, kasih sayang. Oleh kasih nampa', ya. Sebut kaadâ' kasih sayang. Sè diperkenalkan kaadâ'. Saèngghâ nyaman alam nèka ètempatè bân makhluk. Nyaman ètempatè bân manossa. Nyaman ètempatè bân alam nèka, bâdâ alam sè nampa' bân sè ta' nampa'. Ètempatè bân malaèkat-malaèkat, bân jin, makhluk nèka macem-macem makhluk. Bâdâ alam zahir, alam batin, bâdâ alam kasih sayang. Walaupun mata arè nèka panas, padâ bân mata arè sanget panas, tapè nampa'na ka bhumè memberikan energi, memberikan vitamin, memberikan nèka. Nèka bâdâ, sallallahu ala Muhammad. Ditambâ rajâ, atambâ rajâ, abâ' kodhu tambâ besar kasih sayang. Padâna orèng soghi, tambâ soghi, kodhu tambâ dermawan. Tambâ kowat, tambâ kowat, perhatian dâ' ka orèng sè lemah. Tambâ kowasa, kodhu tambâ perhatian, ajâgâ. Perhatian dâ' ka orèng-orèng sè lemah. Orèng sè kènè', orèng sè kecil, perhatian, tambâ besar kodhu. Terro soghiyâ tapè berkèng pellit, jhâ' sanga saè. Ya, mon pellit ta'. Dhâddhi terro soghiyâ ajhâr lambâ' ghâllu, ajhâr dermawan, saèngghâ layak dhâddhi orèng soghi. Terro soghiyâ tapè pellit. Ya. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allah nèka Rabbil alamin, saghâlâ pojhi, sè ngator alam kabbhi. Tasè'na èsabâ' kanja, bhumina èsabâ' kanja, tombu-tombuwân sè ta' tombu matombu, èsiyappaghi kabhutowan makhluk. Bâdâ mata arè, bâdâ bulân, bulân nèka èsiyappaghi kabbhi. Pas buru ècèpta'aghi nèka manossa nèka èpadâteng ka dhunnya, malaèkat-malaèkat kabbhi, pas jin padâteng, èpadâteng ka dhunnya. Rabbil alamin, èsiyappaghi alam nèka. Bân kabhutowan makhlukka, kabhutowan zahir, kabhutowan batin. Bhâdhân èdhâddhiyâghi dâri bhumè, mangkana membutuhkan dhâ'ârân, minoman dâri, dhâ'ârân dâri bhumè. Batin, erroh dâri langngè'. Mangkana èpatoronè wahyu dâri langngè' tudunan. Dhâddhi rohani bhuto makanan. Mangkana èssèna Qur'an, èssè tuntunan, èssè tuntunan. Sehingga orèng bisa ma'rifah. Sehingga orèng membutuhkan batin bhuto ma'rifah, bhuto keyakinan, bhuto èlmo. Èpatoron. Karena Qur'an èssèna pendidikan, èssèna tasbih, tahlil, tahmid, èssèna macam-macam. Ayo, ayo. Sallallahu ala Muhammad. Moga-moga manfaat. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahman Rahim, ngatorra jhughân Allah andi' sifat Rahman bân Rahim, jhughân Allah ngatorra alam nèka, cara memeliharana jhughân kalabân Rahman Rahim. Sehingga nyaman nikmat è tempatè kennengnga. Cara ngatorra Rahman Rahim, kasih sayang cara ngatorra. Oh. Sallallahu alaihi. Alhamdulillahirabbil alamin. Wah, ator kabbhi. Èsiyappaghi kabhutowan-kabhutowan. Wah. Èberri' kamampuan, abâ' èberri' kamampuan zahir sehingga bisa mengelola alam sè bâdâ nèka. Bisa mengelola, bisa nyarè kabhutowan hidup. Èberri' kamampuan manossa nèka. Sallallahu ala Muhammad. Carana. Buru Allah pas nyampèyaghi, "Alhamdulillah Rahman Rahim, Maliki Yaumiddin." Buru layak dhâddhi rajâ. Maliki Yaumiddin, sèngko' rajâ. Sèngko' sè mempunyai hari pembalasan. Maliki Yaumiddin, pemilik, raja, otabâ pemilik hari pembalasan, otabâ Maliki Yaumiddin, raja. Malik, raja, pemilik, Pura-pura, ya. Saellana ampon menyiapkan kebutuhan-kebutuhan, kasih sayang ètampa'aghi kabbhi, kebutuhan èsiapaghi kabbhi, kasih sayang èngghi, buru Maliki yaumiddin, buru Allah menampakkan sèngko' raja, sèngko' penguasa. Dhâddhi, mon terro dhâddhiyâ penguasa, abâ' nèka kodhu Maliki, ajhâr mengatur, ajhâr melayani, menyayangi, buru pernah. Bisa nèka, bisa ngaladhini, bisa menyayangi, bisa menjaga, buru sèngko' raja. Wah, nèka. Bhender sorat Fatihah èbâca, "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin." Nèka sè èsambhunga bân abâ', sehingga ollè rahmatta Allah, ollè kasih sayangnga Allah, asambhung ka sifat Rahman Rahimma Allah. Sè pertama, jhughân Rahman Rahimma ollè pelayanan dari Allah, pendidikan, pengaturan dari Allah, sè Rahman Rahim. Rahman Rahim sè pertama, sifatta Allah, sifatta Allah Ar-Rahman Rahim. Rahman Rahim sè kedua, sifatta Rabbil Alamin, ngatur, memelihara, ngarabât, melayani. Dhâddhi kaangghuy bisa ollè asambhung dâ' ka sifatta Allah Rahman Rahim sè pertama, jhughân ollè pelayanan sè Rahman Rahim sè kedua, sifatta Rabbil Alamin, jhughân ollè nèka bisa asambhung dâ' ka Allah, dâ' ka sifat-sifatta Allah, bân bisa ngaollè pembalasan sè bhâghus dâri Allah sampè' ka akhèrat, zahir batin, mangkana bâdâ terrosanna, nèka pas èajhâri abâ' nèka, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Nèka Fatihah ètoronnaghi bân Allah dâ' ka abâ' lèbât Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pas buru bisa abâ' nèka. "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Hanya kepadamu kami menyembah. Hanya kepadamu kami mengabdi. Hanya kepadamu kami menghamba. Nèka nyambhung, nyambhung. Sang Pencipta nèka sè andi' sifat Rahman Rahim. Sè ngatur alam semesta, alam arwah, alam rahim, alam mulki, alam malakut, alam jabarut, kabbhi alam, alam, alam. Ya. Ya, karena sehingga ollè pertolongan bâdâ di alam manapun, ètolongè bân Allah. Èjâgâ bân Allah, karena andi' hubungan bhâghus, baik bâdâ è alam dhunnya sampè' ka alam akhèrat terros. Iyyaka na'budu. Wah, bhender èbâcana, ghi. È dâlem sholat zuhur, asar, maghrib, isya. Na'budu wa iyyaka, hanya kepadamu kami menyembah, mengabdi. Wa iyyaka nasta'in, hanya dan hanya kepadamu kami meminta pertolongan. Sallallahu ala Muhammad. Nèka kabbhi pelantara nèka. Lo minta tolong, tolong, tolong ka orèng nèka pelantara kabbhi. Pagghun punca'na Allah. Karena sadhâjâ dâri Ghustè Allah. Sè ngabi' dhunnya akhèrat, zahir batin dâri Ghustè Allah. Abâ' makhluk terbatas bân sanget terbatas. Kodhu asambhung ka sè ta' terbatas. Moghâ-moghâ manfaat. Coman èberri'i penghulu bân Allah, èberri'i pemimpin bân Allah, èberri'i taoladan bân Allah, èberri'i ghuru bân Allah, èberri'i imam bân Allah. Sèra? Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Udah an'amta 'alaihim, para nabi, siddiqin, syuhada, Ghânèka pamimpinna kaulâ, tan-tarètan. Ghânèka pamimpinna. Mon noro' ghânèka, bhâghus hubunganna bân Allah, bhâghus hubunganna bân manossa, bân bhâghus hubunganna bân alam nèka. Akhlakka bhâghus. Tèngkana bhâghus. Yâ, padâ contona. Ta' kor-sakor odi' abâ' ghi. Mandhâr terros èbimbinga Allah. Kakorangan, kasala'an abâ' moghâ èamponana bân Allah. Moghâ èsapora'a bân Allah. Sè toro' para nabiyyin, siddiqin, syuhada, salihin. Jhâ' leppas dâri ghânèka. Ghânèka bhârengnga abâ' dhunnya. Tekka abâ' neng è jhâbâna, è semma'na pagghun ghânèka sè dhâddhi bhârengnga abâ'. Bhâreng ka Allah. Bhâreng dâ' Ghustè Allah. Moghâ sana' poto. Bâdâ neng è rombonganna beliau-beliau. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kènè sè kodhu èjhâuwi. Mangkana, jhâ' bân-salombân, sènga'. Molaè ghânèka sampè' solat, Allahu Akbar, Fatihah, sampè' è akhèrè bân salam. Salam berikan kedamaian, kasih sayang dâ' ka orèng, warahmatullahi wabarakatuh. Berikan ta' ollè menghina orèng, ta' ollè merendahkan siapapun, ta' ollè aghâbây fitnah, ta' ollè mencaci, ta' ollè mencela, ta' ollè menghina, ta' ollè merendahkan, ta' ollè nipu. Ta' èbhu, karena bertentangan bân salam. Mangkana, dhilâ marè asolat, akompola polè bân manossa, apolonga polè bân orèng, kodhu, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Nèko kodhu sadhâjâ. Kodhu sè èbâghi dâ' ka orèng salam. Salamet. Salam kedamaian, salam kesejahteraan, salam penghormatan. Jhâ' sampè' menghina siapa. Sallallahu ala Muhammad. Mon abâ'na pènter, menemani orèng sè bhudhu. Bânnè menghina, bânnè koca' bhudhu, gendheng, bânnè. Kodhu èbhârengngè. Soghi, abhârengngè orèng sè mèskèn, berbagi. Kaè kadhibi'i. Bânnè taghâr bârui-bârui neng bengkona. Taghâr bucco' buah-buahan di rumah. Ta' lebbi bâgi. Pèssèna èsabâ' è bank kabbhi. Ètompo'. Zakatta ta' kalowar. Berkeng, pellit, bâto kalèthak. Terros salamet ta' kabbhi. Terros salamet. Orèng bhâghus lebbi bânnya' memberi, ngghi, daripada mengharap. Mon ngareppa ka Allah, arep mon Allah. Ghânèka kodhu ka Pangèran. Sallallahu alaihi wasallam. Jhâ' ngareppa ka pasèra polè, jhâ' alam dhi'na Allah kabbhi rèya. Sallallahu ala Muhammad. Ya, ya. Mon tabâlâccar lèsan, tabâlâccar, dhuli asapora dâ' Ghustè Allah. Ucapan-ucapan sè dhuli asapora, jhâ' sampè' ghibâ matè. Ya, ya. Ta' ollè co-ngoco, ta' ollè zalim. Ta' ollè nipu. Terros salamet. Nyo'on ka Allah, "Ya Allah, pas kennagi abdhina lèbât sholawat ka'dinto." Wah, nyo'on ka. Nèka kan sholawat, maca sholawat nèka nyambung sholawat ka Allah. Kita datang ka pengajian sholawat, nyambunga sholawat ka Allah. Terro ngaollèya sholawat dâri Allah. Terro ngaollèya sholawat dâri Allah. Sè èparèngaghi Kanjeng Nabi, malè mangalir ka kita. "Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi." Nèka sè èsarè. Nyarè sholawatta Allah. Kita asholawat, nyarè sholawatta Ghustè Allah. Sopaya sholawat rahmah, sholawat rahmah, sholawat kasih sayang, sholawat kemuliaan, sholawat pertolongan, sholawat pertolongan, sholawat bimbingan, sholawat cahaya. Sholawat, nyarè sholawat Allah. Kita maca sholawat, nyarè sholawatta Ghustè Allah. Toron Kanjeng Nabi, toron dâ' ka abâ', mengalir dâ' ka kita. Moghâ dhâddhiyâ terros sampè' ka akhèrat nèka. Shalawat Allah dâ' ka Kanjeng Nabi, ka abâ', moghâ terros sampè' na' poto kita keluarga ca-kanca kabbhi nèka. Sehingga terrang, bhâghus essèna dhâdhâna kaulâ tan-tarètan, bhâghus lalakon tèngkana kaulâ tan-tarètan, bân èsapora sè sala-sala kalèro, tabârâccar èsapora kabbhi, amponana kabbhi bân Allah. Sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Alaihi wasallam, ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Alimus sirri wa akhfa. Mustajibud da'awati. Rabbi farhamna jami'a bi jami'is shalihati. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Memohon untuk umat, umat Muhammad, selamat dan bahagia dunia akhirat, dunia akhirat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma as'aluka min khairi ma sa'alaka abduka wa rasuluka. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati. Allahumma shalli shalatan kamilatan tanhallu bihil uqad wa tanhallu bihil uqad wa tunalu bihir raghaib biwajhi fi kulli lamhatin wa nafasin bi ahli kulli. Allahumma atina fid dunya hasanah fil akhirah. Aghnina bihalalika an haramika wa an fadlika. Atina fid dunya hasanah fil akhirah. Rabbana hab lana waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma arham ummata Muhammad. Allahumma aslih wa farij. Allahumma ighfir li ummati Sayyidina Muhammad. Allahumma ij'alna wa auladna min khiyari ummati nabika. Atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina fi ridhaka muhabbatika wa ta'at. Rabbana atina fid dunya hasanah. Al-Fatihah. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.